11 to Fiumicino Aeroporto, with a scheduled departure of 9:56 AM, is now departing from platform.